Kanindot sa sunset, kahapsay sa dagat, wa gyoy kisaw. Oh, hapsay kayo. Hapsay kayo ang dagat. Ang adlaw padung na sanlod. O katrito dukara dapita. Sisilix na to dito dapita. Ug arita sa dagat pagkanindot. Makaingon ta nga kanindot ipuyo sa dagat. Basta ingali na nga panahon. Way bagyo. Pagkanindot ta gyud. Oh, palibot kanindot kayo. Oh. Sa susunod. Hello guys, sunod na pud nga episode. Sunod nga pagpamasol. Thank you so much. Thank you for watching.